mwabagabo ninde wabarozi mwagize ikihe kibazo uziko mutari bazima uziko mugenda nta mitima mufite uziko zarangiye muzodutangaza kugeza ryari ikindi cya kabiri why muguma kwitirira izina ry'umunyamurenge kandi mutari abanyamurenge nimba mushaka kuba abanyamurenge muzi amagambo hava mu kanwa k'umunyamurenge uyu munsi murayazi muzi cyo umunyamurenge hayavuga none umunyamurenge ntabwo ari ku rwego rwo kujya gushimira never umunyamurenge ari gutaka ngo akeneye ubutabera ku Barundi guhera mu Gatumba habe nidushaka tuvuge ko iri aruguru ntakintu babakora batariyo bataba twica titurabona ubutabera bwo mu Gatumba uwo niwe munyamurenge so mwahisemwo iyo nzira tawibabujije mugende mukoreshe n'izindi mbaraga zose musigaje inyuma mukora uko mushaka go ahead ariko kwizina ry'abanyamurenge s'il vous plaît really ngo abanyamurenge mwebwe habaye abanyamurenge usko muri urukoza soni usko dufite ikimwarashanya uko dusebze kuba dufite abantu mu bwoko bameze nk'amwe nigiye muzapfa mutakiri muri uyu mubiri imitima yanyu imibiri yanyu izahora igendagenda mu isi nta muntu uzugambanira ubwoko ngo agira amahoro ngo bimugwe neza reka umuvandimwe wawe amaraso yawe ibyabaye kuri Kayini murabizi n'ubu ngubu ndango aracagendagenda mu isi murabizi mugende mwiyitabo muri bo mwivuga bo muri bo mukorane na neva mukorane na gisegiti mukorane nabo mushaka kubera ko ntitubagane ta support yanyu dukeneye ntabwo tuhatubaririra cyane kuko muri abantu bakuru muzi byo mwahisemo nubwo nta mutima mugira muri ibintu gusibye biho kwari gusaba yabigenda mwise bihabigendagenda ariko biri gucyo byambaye ihuzu bimeze nka bya bintu abantu bazabambika ibishushanyo bazabambika ihuzu kugira ngo barebe ukuntu ihuzu irabimeze ku muntu niko mumeze nubwo mwambaye amakostime mumeze nk'ibipopi bigenda bitagira umutima tumugira umutima nama ntimugira muri ibintu gusaba bigenda bitagira umutima nimwege bacira uwo mugani ngo azagenda nk'utagira umutima nta mutima mugira timwoba mugira umutima uyu munsi ngo muje imbere ya neva ngo mugiye kumushimira mutagiye no kumubwira atese ko twebwe turi kumwe nawe nta kintu gukora imurenge ngo ukure yoze irangabo zawe kubwo ko bwacu bubayeho nabi nta nzira kubwo ko bwacu bukeneye ikintu ukubwo ko bwacu buri mu karengane kubwo ko bwacu buri mu gacikane ukwabuzeyi bacu bahangayise ibigabo gusa bigenda bitagira umutima nduru umutima wabo uri munda niho hari umutima umugabo wari wese wakunda ifaranga agakunda impiya agakunda ibiki agakunda iki ntashobora kwirengagiza amaraso y'abana b'abanyamurenge mube be careful n'aya maraso y'abana b'abanyamurenge hameneka urabona amaraso atwigwa n'ahari mu kumeneka ntabwo azabagwa neza mwitonde mukina ari kumwiteguye n'ingaruka ya bino bintu muzahora muzunguruka mu isi mugendagenda kandi abandi bantu batuye bafite amahoro mwaremewe guhangayika mwaremewe kuruha mwaremewe gukogwa n'isoni ibazi iriya foto nta nubwo ibatera isoni muri foto za nta n'isoni mukereka abantu ko mwari muri kumwe na neva mukatura amagambo yo kubwira amahanga yuko ntakibazo dufite bacu ikindi nababwira ntararangiza amahanga today nubwo batatwereka ibintu bifatika bazi ukuri
from A to Z. Bazi kuri, bazi kijanye n'umunyamurenge, bazi umunyamurenge, bazi ikitagenda imurenge, bazi ikibazo cacu kuruta uko mwebwe mutekereza yuko gisegeti yababwiye ngo mubeho bo kwifotozanya twerekana yuko dushushanye kugira ngo bene banyu bashire. Barakizi kandi kindi mutazi, barabazi. Muzi birango mwabirangije ngo mwaje kuvuga ngo mwaje gukuraho Burundi ngo icaha uko baba namwe babazi, uko bazi ko dufite abantu mu bwoko bwacu leta hayikoresha yeza amafaranga kugira ngo bafatikanye na leta kutwica, uko babazi. Namwe rero muragi abagabo badafite ubwengera, abagabo kwereka badatekereza bitezaba. Nta nubwo mutekera, nta nubwo musoma ngo murebe ibihabi gitambuka. Men, aya maraso ya twigwaneho. Umva, twigwaneho kiramena amaraso kugira ngo iguru ubutaka twari twarahawe na Nyagasani. Kirabukorera, kirongera kandi kubuhindura busha kugira ngo twongere duture ku butaka busha twaguza amaraso. None mwaga murakunaga gukinira ku maraso. Uko amaraso atoroshe kuyakiniraho. Uriya muntu bari uyu munsi bariye babatwereka bariye umunyamurenge bisha bakamujya sumwe nkamwe. Please murashobora kugenda mukaja gufasha Neva mukamufasha ku rugamba ko gwamunaniye nagisegiti mukazamukara mugende muri ko muri abasore muzamukara muje kugwana. Ko murakorika aho ngaho, ko murakorika ubuvira nko mwizungurutsa aho ngaho. Mwaremewe guseba akandi ko mwari musigaje. Twananiwe kubamenyera ngo tubamenyere ngo tuvuge ngo nibisanzwe ngo nitubabona ntitwikange. Ariko akaniko kari finali mwari musigaje. Hari akandi gasigaye inyuma. Muzamudukorera surprise kweli. Surprise. Surprise. Aba mama hano hanze turababaye. Tubabajwe nuko tuvukana n'abantu bameze nk'amwe bihakirizwa nk'abatwa. Mugenda ku muperezida ubazimana isazi n'ingurube. Umugabo w'umunyamurenge wicara ku isahani yuzuye isazi akajya. Mwebwe mu gisazi n'ingurube ngo musura mugira ubwenge se buzima. N'imboga. Mwana w'umunyamurenge. Murasuzuguritse cyakoze nako twaravukanye namwe muradusuzugurisha kariko nta kundi iyo wavukanye n'umuntu wa gito ugumuseba ugumhura n'ibintu kubera ko wavukanye n'umuntu udashitse. Turabyihanganiye ariko igihe ni gitoya. Hariho tuzatubarangiza tuvuga ngo ngabariya turi mu munezero twaribagiwe ibi bihe twaramaze gutanga igitambo. Hari umunsi igitambo kizoshirwaho iherezo ribe ngo dane iherezo ribeho amaraso ahagije umunsi azuzura akanyu kazoba kabaye. Ntitunabazi umuntu utari umunyamurenge uzonkurikira mwege mwabonye bana bagabo ntitubazi n'abantu batazwi mu bwoko saba shefu sinabana bo mu mazu y'abashefu n'abantu barahunga batazwi batona habwa n'ijambo habe n'ahantu habaye ikirori gisanzwe cha birthday tibo habwa ijambo kabagabo abanyamurenge nta muntu n'umubazi n'indubazi bari abamayibo ko turi mu kubona tukabona amasura ni mashasha kure wafashe ijambo ibintu gatutse kino kinwa tashara ko kizamura kizamure kinwa caratutse rimwe no kuvuga ijambo umuntu kazananirwa kuzamuka ngo gere haruguru. Ubundi umuntu avuga iminwa yombi ihaye ivuga yombi nko kuravuga hana watutse ibintu biri no sense ibintu bidasobanutse bidabibi. Tuzi umunyarwanda, tuzi umurundi, tuzi mu Angola, tuzi mu Tanzania, tuzi mu Kongomani, tuzi kwatandukanya muhame hamwe.